Oh, finally it is over. It is over. They say, make una hear wetin the Supreme Court talk. They say nobody, say, e say 29, they go put am. Oh, it is over. My country people, make una share this video. Make una react. Make una listen to wetin this woman talk for Arise TV. Oh, chai. So na so these people just sell our birthright. Chai, I'm in pain. I don't know how on Monday go be, but a lot of Nigerians, even since that day for yesterday, let me start today, on Friday, wey they take hand over trans name document give Balablu. Ah, since I say I no fit dey sleep again, I just dey live, but inside of me is bleed, e dey bring water. You know when you go cut person, that's when they come outside. Na water e dey bring inside my body. Ah, judiciary, we put hope on you people. Me particular, I say no one, no one, they must do the right thing. They must do the right thing. They must judge this case. But see now, they say they don already. My country people, more watch this video together. I'm in shock. What happened today is very significant because basically today was the day when millions of Nigerians realized that Bola Ahmed Tinubu is going to be sworn in. For months and months and weeks and weeks and days and days, people have been literally on bended knee saying, "Dear God, let this not happen." Okay? So what happened today was that we were told it was going to happen for sure. And I think people had a lot of hopes around Tinubu and Shettima being tossed out today, and clearly it's not going to happen. A lot of people are in mourning. And I think that's really, I mean, of course, he has his supporters too. They're probably very happy. But I'm quite surprised by the number of people who really don't want him to be sworn in, or who say that, well, if he's sworn in, they want him removed. Well, many of my friends tell me, oh, they say, "What you dey do? You go see am o." Like this, I don block like five people because they come back and they mock me, say, "Shebi they tell me say make I no put mouth, make I no talk." Say because I was bold enough to say, yes, I trust my judiciary. Yes, they will carry out the job cleanly for the citizen of Nigeria. Yes, I was so proud of the judiciary. Not until they begin postpone am. Then they tell me they do like this. I say, "Man, I go sleep, they go till today." Ah, I don block them because I cannot unblock them again. No, they are very stupid. As the others, I mean, hey. I don't know as I want to happy again because any, oh, shall I go move on. We go move on, but this is no, so as in, it's not fair now. It's unfair. We were hoping on the judiciary, say they go must do things, but they just let us know say na dem get this. But sha, it's okay. And people, the truth is that I'm in pains. That's the truth. Hell, how did we get here? This is the question. They say some people dey happy. Happy for wetin? Suffer no dey tire una. Hey, wo. Like this, na me don already put myself for another country like this. No, I no fit talk say I come from Balablo again. No, ewe, a town or different from. Hey, wo. If you talk, they'll say, "Oh, that country wey dem say una president na buru." Keep quiet, no dey talk again. I go talk, no be lie. So, no be me o. No, mba nụ nụ. Chineke ekwekwala ya ọjọọ. Mba nụ.